bieqc naaiv, ih hnoi se benx 2 hlaax 31, ninh mbuo duqv juangc jienv caux Ziouv Yesu juangc zingh hnaangx. Laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh mbuo haiz ih hnoi haiz gauh fong camv deix. Bun mbuo nziouv ziepc naaic ti liuz haiz gauh maaih deix dien noic, gauh hec deix bun mbuo. Se gorngv mbuo longc ninh mbuo jiez gorn naaic haiz hec bun mbuo zueiz muangx nyei mienh, mv baac yie mbuo gorngv nyei mienh haiz gaax deix bun yie mbuo. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, tengx jienv bun mbuo ih hnoi mbuo gorngv mienh waac leiz-baaix, janx waac leiz-baaix, mv daaih mbuo nziouv deix mbuo mv hiuv mbuo jiez gorn nziouv deix fai oc, gorngv mienh gorngv janx waac leiz-baaix nyei mienh hmuangv doic, buatc maaih deix gaeqv duqv taux, mv gunv mbuo taux mbu'ziex se mbuo borqv jienv nyanc singx hnaangx, tov Tin-Hungh dorh mbuo daaih taux daaih caux jienv mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx nyei douc. Bieqc hnangv naaiv laengz zingh oc. A'hneiv bun mbuo duqv bieqc naaiv 2026 da'nyeic norm Sunday aqv, da'nyeic norm hlaax nyieqc, duqv caux Ziouv Yesu juangc zingh nyanc hnaangx duqv i nzunc ih hnoi aqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo yaac mangc deix Ging-Sou, nyanc singx hnaangx Ging-Sou laengz dorh mbuo. Yiem naaiv ih hnoi mbuo mangc taux yiem naaiv Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'hmz yiemc, yiem naaiv mbuo mangc gaax gorngv mbuo. Yiem naaiv ninh gorngv, meih mbuo yaac hnangv maaih maengc nyei la'bieiv, dongh Tin-Hungh longc ceix Singx Lingh yiem nyei dinc. Meih mbuo yaac zoux cing-nzengc nyei sai mienh, ziouc ei Singx Lingh ziec bun Tin-Hungh. Naaiv deix ziec nyei ga'naaiv, Tin-Hungh weic Yesu Giduc a'hneiv zipv. Hnangv naaiv bun dauh duqv juangc jienv caux Ziouv Yesu juangc zingh hnaangx. Weic zuqc zeiz ga'naaiv yie longc taux mv dongh Ging-Sou. Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo fai buatc taux mv dongh Ging-Sou se longx nyei bun taux meih caux yie. Ninh gorngv, mbuo yaac hnangv maaih maengc nyei la'bieiv. Ziouv Yesu ninh beiv dorh Ziouv Yesu daaih beiv taux la'bieiv. La'bieiv se za'gengh wuonv haic la'bieiv. Meih zoi njiec wuom, zoi njiec haaix ndau, wuom yaac maiv torngx. Meih zoi njiec ndau njang, nziaaux buonc yaac mv mingh. Ziouv Yesu se ninh ndongc naaic nyei wuonv, ninh gauh wuonv naaic. Mv baac deix la'bieiv yietc zungv yaac benx Tin-Hungh zeix daaih. Mv baac ih hnoi ninh gorngv taux mbuo, dongh Tin-Hungh longc ceix Singx Lingh nyei dinc, se Tin-Hungh ceix mbuo daaih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, se Singx Lingh nyei singx dinc za'gengh wuonv haic, za'gengh wuonv haic hnangv la'bieiv nor, hnangv Ziouv Yesu nor wuonv. Hnangv naaiv mbuo cingx zuqc zoux, mbuo cingx zuqc hnangv naaiv. Meih mbuo yaac zoux duqv cing-nzengc. Hnangv naaiv mbuo zoux cing-nzengc zeiz nyei fai? Ih hnoi mbuo haiz Ging-Sou, mbuo ziex yiemc Ging-Sou kungx gorngv taux cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Ih zanc mbuo nyanc singx hnaangx, ih zanc hoc mbuo yaac gorngv taux mbuo benx cing-nzengc. Mbuo yaac zoux cing-nzengc nyei sai mienh. Maiv gunv mbuo yietc zungv Tin-Hungh ginv mbuo mv deix, Tin-Hungh daaih heuc mbuo zoux sai mienh. Meih mbuo cuotv mingh taux norm dorngx, mbuo yaac gorngv Tin-Hungh nyei waac duqv, zunh Tin-Hungh nyei doz duqv. Ganh norm jiu-baang mbuo mv hiuv, mv baac mbuo faeng siepv jiu-baang, Ging-Sou gorngv m'jangc m'sieqv yietc zungv mingh zunh Tin-Hungh nyei doz. Mbuo haaix dauh yaac gunv mingh zoux Tin-Hungh gong duqv, cuotv mingh gauh zoux Tin-Hungh gong duqv, zunh duqv Tin-Hungh doz. A'naaiv ih hnoi meih mbuo zungv benx ninh sai mienh, benx ninh sai mienh. A'naaiv meih mbuo ziouc za'gengh zeiz, ziouc ei Singx Lingh ziec bun meih mbuo. Tin-Hungh ziec bun meih mbuo dauh dauh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Naaiv deix ziec nyei ga'naaiv, Tin-Hungh weic Yesu a'hneiv zipv. Ih hnoi Ziouv Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax. Ih hnoi mbuo caux Ziouv Yesu zuqc daic biopv jienv. Mbuo yietc zungv caux Ziouv Yesu zuqc daic biopv jienv. Liuz ih hnoi mbuo zoux nyei yietc zungv, ih hnoi mbuo zipv nyei singx hnaangx, Tin-Hungh yaac a'hneiv, aengx mbuo hnyouv yaac cing-nzengc. Laengz zingh Tin-Hungh. A'naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ih hnoi juangc jienv caux Ziouv Yesu juangc zingh hnaangx. A'naaiv ziangh hoc mbuo oix borqv jienv daux gaux nyei singx hnaangx deix wuov, cie, meih cuotv daux gaux nyei singx hnaangx oc. Yie mbuo bouh singx wuom deix cuotv oc. Singx hnaangx nyei, bouh singx hnaangx cuotv nyei. Yie mbuo hnangv jiex lungh zaangc Diex, Ziouv Yesu aac, laengz zingh haic Ziouv oc. Ih hnoi se dongh naaiv 2 hlaax saeng-yietv norm, norm leiz-baaix yie mbuo weic dingc daaih norm-norm saeng-yietv leiz-baaix yie mbuo nyanc singx hnaangx, laengz zingh haic Ziouv. Ih zanc norm njuov se beiv taux Ziouv nyei sin, beiv taux Ziouv nyei orv. Ziouv aac, yie mbuo dauh dauh nyanc se nyanc jangx taux Ziouv, nyanc liuz yaac yungz yie mbuo orqv sin lingh wuonh ziangh maengc, duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Duqv mbuo dauh dauh nyanc weic nyanc jangx taux Ziouv oc. Ih zanc nor daux gaux laengz zingh Ziouv, dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Kengx taux kuinx duqv zipv singx hnaangx deix souv jienv sin oc. Souv jienv sin, bieqc wuov singx hnaangx jiex liuz mbuo juangc jienv mangc yaac Ging-Sou liuz mbuo dongh zanc nyei nyanc. Yie mbuo daaih fih hnangv nyei, mbuo weih mangc taux dongh Ging-Sou, mbuo zorqv jangx mbuo daux gaux liuz, norm njuov fai norm zaanv fai dongh jangx mbuo biux singx hnaangx nyei wuov, dongh mbuo haaix dauh gaengh duqv singx hnaangx nyei wuov fai? Se gorngv mbuo haaix dauh gaengh duqv nor, daaih zorqv duqv nyei oc, daaih zorqv duqv nyei oc. Mbuo haaix dauh gaengh duqv wuov nor, dongh wuov mbuo cuotv mingh daaih nyei deix wuov, maaih nyei fai oc? Se gorngv maaih nor mbuo daaih nyanc singx hnaangx. Ok, yiem mv douc Ging-Sou yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 23 taux 24. First Corinthians chapter 11, verse 23 to 24. Yiem naaiv ninh gorngv, weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz, yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv njuov daaih, 24, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc maeqv nqoi bun, maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv yie nyei sin, se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux weic jangx yie. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, hnangv naaiv mbuo mouz dauh mienh, dongh jangx mbuo mv gaengh duqv zipv nyei ziangh hoc, mbuo daux gaux liuz, norm njuov beiv hnangv Ziouv Yesu nyei sin, beiv hnangv Ziouv Yesu nyei orv. Yaac hnangv naaiv mbuo haaix zanc yaac maaih ziangh hoc naaiv baamh gen maaih jienv hnyouv nauc nyitc haic, mbuo haih longc gunv Tin-Hungh, baac Tin-Hungh dingc ziangx ih hnoi mbuo zuqc nanv jienv norm njuov jangx taux Ziouv Yesu diev mun diev kouv weic mbuo. Ninh zoux ziangx go ziangh hoc wuov muonz, ninh zuqc maaic, zuqc diev kouv jiu bun ninh sai-gorx. Ih hnoi jiu bun taux meih caux yie. Jangx taux Ziouv Yesu zuqc diev mun diev kouv weic mbuo zuiz-mienh. Ih hnoi mbuo duqv njoux duqv bungx nqoi weic Ziouv Yesu. Ih zanc mbuo zipv daaih, mbuo ih zanc nyanc, jangx taux 24 ninh gorngv, Naaiv se yie nyei sin aqv. Mbuo beiv daux gaux liuz naaiv se beiv hnangv Ziouv Yesu nyei sin. Haaix zanc mbuo nyanc, haaix zanc jangx taux Ziouv Yesu zuqc dingc wuov ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz, zuqc diev mun. Naaiv zanc mbuo dongh zanc nyanc, jangx taux Ziouv Yesu. Naaiv zanc nor ziangh hoc benx fih hnangv nyei, gorngv daux gaux, gorngv singx wuom duqv fai? Mbuo ganh hnyouv daux gaux weic hopv singx wuom. Ceng yie mbuo Ziouv, Nernh Jiex Tin-Hungh, laengz zingh haic Zaangc Diex Tin-Hungh dongh meih singx hlo jiex, gauh hlo jiex, gauh longx jiex naaiv hnoi aqv. Weic zuqc yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, meih hnamv lungh ndiev mienh, meih cingx daaih meih hnamv lungh ndiev mienh yaac baac mbuo lungh ndiev mienh hnangv ba'gi yungh dorngc jauv maiv Ziouv goux, Ziouv Tin-Hungh ganh paaiv mingh ndoqc Dorn njiec taux baamh gen. Ziouv Yesu ganh yaac laengz zoux ziec nyei ga'naaiv, ziec bun Tin-Hungh, cingx daaih weic guangc jienv tin-dorngh, guangc jienv njang-laangc, njiec taux baamh gen daaih weic hlorv yie yaac zoux, meih zoux Ziouv, zoux yie mbuo ziangh maengc gorn-nyuonh, meih tengx yie mbuo zunh zunh nyei kuv fienx, zoux nyei mbuoqc horngh sic, youz lungh ndiev maanc mienh zungv youz hlorv zungv yie mbuo nyei yietc zungv nyei mienh nzuonx daaih yaac lorz buatc yie mbuo yietc zungv dingx laaih mienh nzuonx nzengc daaih. Ziouv Tin-Hungh aengx zorqv yie mbuo yietc zungv nyei zuiz ding jienv ziepc nzaangc jaax, liouc nyei nziaamv, maaiz yie mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev cuotv daaih, yiem daic nyei qaqv cuotv daaih, Ziouv Yesu ganh ceix yie mbuo zoux ziec bun Tin-Hungh, guangc yie mbuo zuiz, ziec yietc nzunc dorngx yietc liuz, ziec yietc nzunc ceux yietc liuz sung, se dongh naaiv aqv. Dongh Ziouv Yesu nyei nziaamv, zaangc Diex Ziouv Yesu, Yesu nyei nziaamv. Maaih yiem tin-dorngh caux yiem baamh gen nyei hatc maaz, hingh jiex zuiz, hingh jiex Saadaan. Weic naaiv yie mbuo hopv daux gaux weic hopv singx wuom, bun yie mbuo duqv maaiz yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc caux Ziouv Yesu siang jienv. Yietc liuz nyei maengc se bun yie mbuo yietc liuz gan jienv Ziouv Yesu mingh, yietc liuz ei jienv Ziouv Yesu nyei za'eix, zoux taux Ziouv Yesu daaih nangh daaih, benx junh Ziouv Yesu maaiz nzuonx daaih nyei duqv njoux nyei yietc liuz nyei naamh nyouz caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh hoc. Laengz zingh dorh ziepc daux gaux weic hopv singx wuom dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ih hnoi naaiv fih hnangv nyei oc, mbuo yaac aengx mangc doqc Ging-Sou ih hnoi. Yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 25 taux 26. 1 Corinthians chapter 11, verse 25 to 26. Ih naaiv 25 gorngv, Nyei linz hnaangx Yesu fih hnangv nyei zorqv njuov daaih, yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc liez siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx yie. 26, meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaic zoux taux ninh aengx daaih. Se gengh bun cing mbuo zien nyei oc. Hnangv naaiv haaix zanc yaac fih hnangv nyei, jangx mbuo zorqv njuov daaih ziangh hoc, mbuo zorqv njuov ziangh hoc mbuo daux gaux liuz yaac gorngv mbuo hopv jangx taux Ziouv Yesu, beiv hnangv Ziouv Yesu nor nyei sin. Ih zanc fih hnangv nyei, mbuo hopv norm zaanv, norm grape juice fai norm zaanv naaiv, mbuo daux gaux liuz, norm zaanv ninh gorngv taux haaix nyungc? Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiez siang-ngaengc waac. Wuov norm ziangh hoc bun taux I^saa^laa^en Mienh, ih hnoi bun taux mbuo Iu-Mienh, duqv caux Ziouv Yesu juangc jienv norm zaanv hopv, juangc jienv njuov nyanc. Haaix zanc nyanc, mbuo zanc hopv norm zaanv jangx taux Ziouv Yesu, ninh zuqc ding wuov ziepc nzaangc jaax liouc nyei nziaamv daaih nzaaux mbuo nyei zuiz, fioux cing-nzengc, zuoqc mbuo yiem hmuangx cuotv njang daaih. Ih hnoi mbuo duqv bungx nqoi weic Ziouv Yesu. Hnangv naaiv maiv zeiz ih hnoi hopv hnangv, maiv zeiz deix hlaax nyeic hopv hnangv. Mbuo zuqc hopv taux Ziouv Yesu, bun cing Ziouv Yesu daic mingh, hopv taux Ziouv Yesu daaih nqaang daaih, hopv taux Ziouv Yesu daaih da'nyeic nzunc wuov, mbuo cingx hopv taux ziangx. Naaiv mbuo corc yietc liuz, mv gunv mbuo zanc hopv fai haaix zanc hopv, mbuo zuqc jangx taux Ziouv Yesu. Mv gunv mbuo yiem haaix nyanc, yiem haaix hopv, mingh taux naaiv jiu-baang, nyanc singx hnaangx, hopv singx wuom, mbuo caux ninh juangc jienv jangx taux Ziouv Yesu. Naaiv zanc ziangh hoc mbuo zorqv duqv norm zaanv daux gaux liuz aqv. Ih zanc mbuo juangc jienv hopv, jangx taux Ziouv Yesu diev mun diev kouv weic mbuo, mbuo dongh zanc nyei hopv oc. Ziouv Yesu, zien youh yie lingh wuonh, mienh yie zuangx zuiz lingc, ceix yie duqv baengh orn. Aamen. Tin-Hungh ceix fuqv oc bun taux mbuo dauh dauh, ih muonz jaax jienv maaih monthly meeting oc.